Спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнса шкул ачисем хӑйсене килӗшекен аслӑ шкула суйлама пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ улттӑмӗш ҫул ректор парнисене ҫӗнсе илессишӗн халӑх спорт тӗсӗсемпе ӑмӑрту ирттерет. Унта аслӑ класра вӗренекенсемпе тин кӑна студент ятне тивӗҫнисем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Пӗрлештернӗ ӑмӑртура республикӑри 12 шкул тата Чӑваш патшалӑх университечӗн ушкӑнӗ хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Яшсемпе хӗрсем чупса, волейбол, мини-футбол выляса, канат туртса тата шашка-шахматла выляса ӑмӑртрӗҫ. Ҫак ӑмӑрту ачасемшӗн питӗ кирлӗ тесе шутлап. Вӗсем кунта килсе кураҫҫӗ университет мӗн вӑл, мӗнле пирӗн кунта вӗсем валли условисем пур, спорт енӗпе те, вӗренес енӗпе те. Аслӑ шкулта вӗренекен Алексей Ларионов чупура палӑрчӗ. Спортпа туслӑ ҫынсем пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыраҫҫӗ, тет каччӑ. Ҫак ӑмӑртӑва эпӗ 2 эрне хатӗрлентӗм. Кашни кунах парӑсем хыҫҫӑн эпӗ чупрӑм, хатӗрлентӗм. Халӗ вара эпӗ хамӑр этапра пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. Эпӗ тата волейболпа, футболпа соревнованисенче хутшӑнатӑп. Хамӑн пурнӑҫра эпӗ пӗтӗм соревнованисене хутшӑнса курасшӑн. Татьяна Орлова вара волейбол выляма юратать. Ҫак ӑмӑртӑва иккӗмӗш ҫул хаваспах хутшӑнать хӗр. Аслӑ шкулта 18 спорт секцийӗ пулни ӑна уйрӑмах кунта вӗренме килме илӗртет. Мана ытларах волейбол ушкӑн, Раҫҫей ушкӑнӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсем вӑйлӑ, пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ кубокне хальхинче Шупашкарти 61-мӗш шкул ачисемпе университет ушкӑнӗ пайларӗҫ. Иккӗмӗш вырӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицей вӗренекенӗсем, виҫҫӗмӗш вырӑна вара 5-мӗш гимнази хастарӗсем йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Алексей Апанаев.